Ахҵәацәа рхы ахьеидыркылаз аҳаԥаҿы уахагьы амца ду рзеиқәын. Ацәара зхашҭхьаз, згәы ҭынчымыз аҭаҳмадацәа амца иакәшаны итәаны ахәыцра иаҿын. Арҭ ацәаҳәақәа ҭаҵәахуп ҳџьынџьуаҩ Ҳаири Қәҭарба ишәҟәаҿы. Иара ихшыҩзцаратә лыԥшҳәаа ахьынӡаҵауло гәоуҭоит ашәҟәы раԥхьатәи абӷьыцқәа аартуа уҿынауха. Акьыԥхь адунеи иабеит Ҳаири Қәҭарба хыхәҭакны иҟоу иҭоурыхтә роман «Сыхдырҵәеит, сыхҵәараххеит» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы. Уаҟа иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәсазы аԥсуа жәлар зықәшәаз арыцҳара ду, амҳаџьырра атема. Ҭырқәтәыла ииз иааӡаз, Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора рхаҭарнак иакәны, иара иблала дахәаԥшны, абас иааирԥшуеит ахҭысқәа аԥсуа диаспораҿы имҩаԥысуаз, ахҵәара аныҟала Ҭырқәтәыла ианнанага инаркны ирыхҭыргоз зегьы. Ахҭысқәа рыла иааирԥшуа аҟны аԥсуара убри аҟынӡа ианыԥшуеит, раԥсуара убриаҟара иҳаракуп, дара рхымҩаԥгашьала, имҩаԥырго аусқәа рыла, излахәқәоу ахҭысқәа рыла, зехьынџьара абри цәаҳәа ҟаԥшьны иагәылубаауеит. Ҳџьынџьуаҩ Ҳаири Қәҭарба амҳаџьырра иазку иҭоурыхтә роман ианиаамҭаз хәҭа-хәҭала иҩхьан, зынӡа 300 шәҟәык ҭыҵхьан. Урҭ зегь џьарак иааизакны, аҽакала, хроманк шәҟәык аҳасабала ишьақәгыланы иҭыҵырц азы иахаҵгылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭеи. Ашәҟәы автор араҟа даанкылаӡом, аԥшьбатәи ахәҭагьы хианы ишьҭоуп. Ҳауаажәлар рыԥсадгьыл мчыла ианахырца, иахьнанагаз, Ҭырқәтәылатәи аԥшаҳәақәа рҿы ирԥылаз арыцҳарақәеи иаарыхҭыргази ртәы аԥхьаҩ игәалашәараҿы иаанхарц ауп гәҭакыс имоу автор. Сара санхәыҷыз, Аԥснынтәи ихәҷаны инеиз рыԥсы ҭан иҟан сқыҭаҟны. Аашықәса схыҵаанӡагь сара сзааӡазгьы саб ианду Дабыхәԥҳан лара, Аԥснынтәи уахь ихәҷаны инеиз дреиуан лара. Нас урҭ ирҳәақәаз, ирхыргақәаз, уи адагьы нас Османуаа рархивқәа рҟынтәи, Европатәи архивқәа рҟынтәи, аурысцәа рархивқәа рҟынтәи сахьынӡанаӡаз, урҭгьы схы иархәаны, ахҭысқәа убас еизганы изҩит. Са сыда исзымдыруа, издыруа аӡәгьы днымхазшәа ус агәаанагара соуа салагеит. Исымҩыр иӡуеит ҳәа сахьазхәыцыз азы, убри азы ашәҟәыҩра снапы аласкит. Исықәҿиааит, ус рҳәоит, сыздырам иаԥхьаз, сара сышәҟәыҩҩӡам, аха. «Сыхдырҵәеит, сыхҵәараххеит» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәаҿы аԥсуаа ҳатрагедиа ду адагьы ианыԥшуеит ҳара ҳлеишәа, ҳқьабз, ҳанхашьа-ҳанҵышьа, ҳдунеихәаԥшышьа уҳәа. Абӷьыцқәа цәажәоит ԥсышәала, аха аханатә ҭырқә бызшәала иҩын ашәҟәы. Аԥсуаа рбызшәала изырцәажәаз, ароман еиҭазгаз ҳџьынџьуаҩ Октай Чкотуа иоуп. Амҳаџьырра иақәшәаз абиԥара дрыхьӡеит. Аҭаҳмадацәа, аҭакәажәцәа, абас 7-8 шықәса ихыҵаанӡа убарҭ ирҳәо дазыӡырҩуа деизҳаит. Уи азы уажәы ҳарҭ амҳаџьырра иахьӡазгьы ҳарықәымшәаӡеит, урҭ ирыхьӡазгьы, аиаша шәҭахызар, са срықәымшәаӡеит. Аха Ҳаири разҟысагьы ишԥаҳаԥхьаӡо, уи амҳаџьырра рыцҳара дуӡӡоуп, аха убри изхызгаз ауаа дрыхьӡаны, убарҭ дырзыӡырҩны, игәынкыланы, нас иахьа иҩымҭақәа рҿы ихы иаирхәаратәы аҭагылазаашьа иоуеит. Ҳаԥсуа доуҳатә культура, еиҳаракгьы ҳлитература, ауал ду ақәын ҳажәлар рҿаԥхьа амҳаџьырра ирызку ацынҵәарах анаҩс инеиҵыху ҭоурыхтә роман дук ахьаԥҵамыз азы. Уи хаирҭәааит ҳҳәар ҟалоит, забдуцәа Аԥснынтәи уи амҳаџьырра ӡыхәашь ду Ҭырқәтәылаҟа иагаз ақыҭа акаԥа иалҵыз, зшьа-зда уатәи унацәа хыхызҵәоз аӡы хьшәашәақәеи аԥша ҟәандеи ирҭахәмаруаз ҳашәҟәыҩҩы Ҳаири Қәҭарба. Абри ароман зегь раԥхьа ԥсышәала ахәҭа дук акьыԥхьит ажурнал «Алашара». Уи нахыс ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа еицгәарҭеит, аԥсуаа ҳхьаа ду аҭырқәшәа аҟынтә аиагара ус имариаӡамызт, Октай Чкатуа уи иагьа даҟьазаргьы, аҽур еиԥш аӷәра аҿеикит, иара иахьиҭахыз ахы ирхеит. Абри ашәҟәы ҳара ишахәҭоу ҳҿар рҟынӡа иҳазнагар, убри иаҵоу ахьаа ҳазрылаҵар, дара ишырцәтәымым, ршьа иалазар шакәу реилҳаркаар, усҟан ирацәаҩны зыԥсадгьыл зыбла ҷыц еиԥш изыхьчо аҿар ҳауеит. Иџьасымшьаӡеит сара ушәҟәқәа ҭырқә бызшәала иахьуҩуа, избанзар уа инхо, шәызланхо Ҭырқәтәыла амилаҭгьы ирдырроуп ҳа ҳазызыз амҩа азоуп изыҟауҵо. Аха дцәырҵит даҽа ҟыбаҩ-ҷыда злоу еиҭагаҩ, Оқҭаи Чкатуа. Баҟаны исыԥхьаӡоит уаԥҵамҭа иахьатәи ашәҟәы иӡырааго ақәҿиарақәа иҵегьы. Амилаҭ библиотека ахьӡала, аусзуҩцәа зегь рыхьӡала иудысныҳәалоит, Ҳаири дуӡӡа. Ҳаири Қәҭарба ихы идыруеижьҭеи дрызҿлымҳан адуцәа еибырҳәаз ажәабжьқәа. Згәынкылара бзиаз ашәҟәы автор иеиҳабацәа рҳәамҭақәа дрызхәыцны ажәабжь кьаҿқәа иҩуан. Иаргьы деизҳацыԥхьаӡа асахьаркыратә ажәа иамоу агьама икуан. Ицхыраагӡа дуны иман иабацәа рҟынтәи иаҳахьаз еиуеиԥшымыз аҳәамҭақәа. Уи акәхеит, далагеит амҳаџьырра иазку ихатә роман аԥҵара. Абри шьҭыхны аԥхьара санналага уаха, сааҭ 2 рзын сыцәарагьы сааԥшны, иацсымҵар амуа ашьыжь, иацсымҵар амуа убыс саланахалеит. Иашаҵәҟьаны ари еиԥш иҟоу ашәҟәы, амҳаџьырра иазкны, абри агәаҟра иазкны, аҩымҭа бзиақәа ыҟоуп, сынтәарах аԥхьа инаргыланы ажәеинраалақәа роума, даҽакума, даҽакума. Аха иҩныҵҟала иҟалаз шыҟалаз, ианыҟала шырхыргаз, закә қәԥараз, закә усураз имҩаԥыргоз ҳауаажәлар, убри зегьы-зегьы абри аҩымҭаҿы иҟоуп. Аӡыргара зызуз ашәҟәы иаарласны иавагылеит аԥшьбатәи ахәҭа, избанзар, аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа уанрыԥхьалак еилукаауеит ароман аҵакы ахыркәшаразы иҵегь шыбжьоу. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.